Es war einmal südlich der Zaubererwelt von Hogwarts, wo Zauberer, Kobolde, Muggel und Schlammblüter friedlich miteinander lebten. Weil die Kobolde böse abhängig waren von dunkler Magie, so wie mein Cousin von Weed, schmiedeten sie Pläne, die Zaubererwelt zu unterwerfen, um sich so ein cremiges Leben zu verschaffen. Aber ich, Danny DeNinio, spiele dieses Spiel, um die Kobolde davon abzuhalten, unschuldige Wesen in die THC-Abhängigkeit zu bringen. Willkommen zu Hogwarts Legacy. Hello, da bin ich wieder. Mal gucken, was der alte Rookwood hier jetzt zu besprechen hat. Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Oh, Trophäe bekommen. Läuft. Oh, wird jetzt Herbst? Ne, wir hatten doch schon Herbst. Ne, wir hatten noch Spätsommer. Hä, warte mal. In den Kommentaren wurde mir gesagt, der Hogwarts-Zug fährt am 1. September. Wir kamen hier ein paar Stunden verspätet an. Das heißt, auch Anfang September. Und wahrscheinlich sind ein paar Wochen vergangen, seitdem ich hier bin. Ja gut, jetzt ist richtiger Herbst mit Halloween und dem ganzen Zeug. The broom upgrade's ready. Stop by the shop when you can. Besenausrüstung? I hope you will come and see me about a pressing and highly confidential matter at your earliest convenience. I believe that we may be able to help each other. Incendio. Verdammter Hufflepuff da vorne. Spaß. Please see me after class once you have completed the tasks I've set for you. I would like to teach you Descendo, useful for pulling objects to the ground. Der Gemeinschaftsraum ist an sich gar nicht schlecht, aber der ist so düster, ne? Du kriegst einfach depressive Stimmung hier. Aber dafür liegen überall Snacks rum. Seems that's off limits to me. Warum darf ich da nicht lang? Wie ist denn das in den Gemeinschaftsräumen der anderen? Schreibt mal in die Kommentare. Habt ihr auch so Snacks, die ihr alle sammeln könnt? Oder wie ist denn das da? Ich glaube, ich gehe erstmal meinen Besen aufwerten, ne? Mal gucken, wie teuer das ist. Folge den Schmetterlingen. Das war doch aus dem zweiten Teil, wo One sagt, warum müssen es Spinnen sein? Warum heißt es nicht Folge den Schmetterling? Ich glaube, das war's, ne? Ich fand den zweiten Teil mega geil. Viele sagen, es soll der schwächste gewesen sein. Bullshit, Alter. Der zweite war richtig geil. Generell, die ersten 3 Teile waren legendär. Insbesondere Teil 2 und 3. Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. I truly appreciate all of your help. Das könnt ihr auch noch in die Kommentare schreiben. Macht mal euer Ranking, welche Filme am besten waren. Teil 1 bis 7 inklusive 7.2. Die fantastischen Tierwesen lassen wir mal außen vor. Die waren
naja, nennen wir es ganz okay. So, Besenverbesserung. Für mehr Beschleunigung und Geschwindigkeit. Warum habe ich nur 1914? Ich habe doch so viel eingesammelt. Lohnt sich das? Ich glaube schon, oder? You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by. I must tell you, half of Hogsmeade's been by the shop asking about rumours of a broom upgrade. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. It may sound ambitious, but I've already begun work on another upgrade, more difficult to perfect than the last. I wondered, would you be interested in joining forces again? There's another course near Arendale that Miss Reyes has mastered. If you were to test this first upgrade there, it may help me as I develop the next. Oh, you'll consider it, won't you? What more can you tell me about the next course? It's just a jaunt from here, south of Hogsmeade. Beautiful mountain views. The course was designed to test flyer stamina. Some of your classmates mentioned they were headed there, eager to see what Imelda has in store. A bit surprising, considering many of them expressed reticence at the idea of racing against her at all. I hope that won't deter you, and you'll give the course a go. At least think on it. Sounds as if you're really out doing. Klappe jetzt, lass mich weg. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. So, was gibt's denn hier noch? Ich glaube, ich mach mal dieses mit den Schmetterlingen. Kann ich das schon machen? Ja, ich glaube schon. Races then. Okay, das ist die Hauptquest, die will ich aber noch nicht. Clementine Williardsey. Keine Ahnung, was für ein komischer Name. Pardon me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine Willardsey. Charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? I do, yes. Yeah. If you wouldn't mind. Very well. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how kind. Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. Safe, da werden wieder 1000 Spinnen kommen. Don't forget, the butterflies always seem to be on the fringes of the forbidden forest. Kann ich die hier eigentlich schon machen, weil das ist so ein Schloss. Anscheinend nicht, ne? Muss ich ein bestimmtes Level dafür sein? Ah, ich brauche die Pulso erst. Ah, okay. Das ist aber wiederum cool, dass du manche Nebenquests erst machen musst, bevor du eine Hauptquest machen kannst. Das ist cool gemacht. Also wie gesagt, ja, das Spiel ist irgendwie geil, aber manche Sachen sind einfach so richtig ekelhaft anstrengend. Deswegen, also Stand jetzt, ich würde dem Spiel eine 2- geben, wie gesagt, aber mal gucken, was da noch alles kommt. Hogsmeade, here I come. Ich mach mal die Nebenquests hier. Folge den Schmetterlingen. Die hört sich gut an. Warte mal, wie mache ich nochmal den Besen? So. Ja, das geht ein bisschen schneller als Rennen. Aber ist der jetzt maßgeblich schneller, der Besen, nach der Aufrüstung? Ich glaube ein bisschen, ne? Aber jetzt nicht so viel.
sind die Schmetterlinge? Well, Ach, we've das hier. come this far. Miss Willardsey might get an answer about these butterflies. Liest sich doch. Accio! Incendio! Protego! Monster. Nennt die Fliege. Das ist geil. Look what we have here. Das war's schon? Was habe ich bekommen? Ich hab's nicht gesehen. Scheiße, ich war noch am Lachen. Ich hab's nicht gesehen. Aber wenigstens eine Trophäe bekommen. Wie fliege ich denn höher? Ey, wie steige ich denn auf? Ah. Ja, glaube ich, ein bisschen schneller ist es schon auf jeden Fall. Ich glaube, die 1000 Euro haben sich... 1000 Euro, die 1000... Was sind das für eine Währung hier? Die 1000 Potter, Dollar, keine Ahnung, haben sich gelohnt. Oh, Digga, ist dein Ernst? Willst du mich verarschen? Warum kann ich da mit dem Besen nicht reinfliegen? Was ist denn das für ein Bullshit? Wurde das in den Filmen mal erwähnt, oder ist es einfach nur, weil es eine neue... Oder das ist quasi eine neue Ladesequenz, neue Karte oder keine Ahnung. So, mal gucken, was die Alte jetzt hier sagt. Clementine. Oh, please tell me you have an answer for me about the butterflies. Moment. Revelio. Lass mal EP sammeln. Hello, Miss Willardsey. Well, what happened? Did you find them? They led me into the forest and revealed a treasure. Oh, how lovely! I'm glad you were rewarded for your efforts. Perhaps one day I'll be able to bring myself to go into the forest. For now, I'm happy simply knowing there's something so lovely to see, should I dare. Die Frage ist, wenn ich jetzt das andere gewählt hätte, hätte sie mir was gegeben? Ich glaube, in dem Spiel musst du einfach lügen und so ein richtiger Bastard sein. Erst dann bekommst du halt irgendwas. So, was kann ich denn hier noch machen? Oh, Unterricht für Tierwesen. Das ist geil. Das will ich machen. Wo ist denn das? Wo zur Hölle ist das? Ach, hier. Hä? Ich blöd, Alter? Ach, da ist es. Hab ich hier irgendwie... Ich check das mit diesen verdammten Schnellreisepunkten noch nicht. Warum ist hier nicht außerhalb von Hogwarts was? Ich reise jetzt einfach mal hier hin. Also die Karte ist so ein bisschen wirr. Genauso scheiße wie bei Pokémon. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant?
Was will Is sie? everything all right? Yes, I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumour is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. Leute, ich bin I hope you follow a absolut... few keys at least. There's the fountain. I'm getting closer. Boah, sorry. Leute, ich bin absolut kein Fan von I'd better keep an eye on Sammelquests. high places around the school for Zenobia's gobstones. Insbesondere, weil die Ausrüstung in diesem Spiel bisher absolut garbage ist. Das heißt, wahrscheinlich selbst wenn ich diese Quest jetzt machen würde... Oh, scheiße, der hat schon wieder... Mann, ey, das nervt mich auch, dass er die Quest, die ich gerade neu bekommen habe, direkt auswählt. Warum? In jedem oder in fast jedem Spiel fragt er nach. Möchtest du diese Quest austauschen gegen deine aktuelle Quest? Hier übernimmt er das einfach. Warum? Ja, aber was ich sagen wollte, selbst wenn ich diese Quest hier wahrscheinlich machen würde mit diesen Schlüsseln und 10 Schlüssel, wie viele das sind, machen würde, würde wahrscheinlich am Ende nur irgendeine Scheiße bei rumkommen. Und das ist die Zeit einfach nicht wert. Meiner Meinung nach. Klar, wenn ich jetzt so ein kleiner Junge bin, der um 13 Uhr Schulschluss hat, ist was anderes. If you pay attention. Das ist immer lustig mit den Beinen. Ups, hier lang. Boah, endlich raus hier. Goodness, look how Oh, warte mal. Boah, will ich das Spiel nochmal spielen? Eigentlich nicht. Also zumindest jetzt nicht, später vielleicht. Ich will schon ein bisschen Progress machen, ne? Ich bin ja sowieso krass hinterher. Was ist denn das hier? Incendio! Was ist das für ein Ding? Handy resource indeed, your field guide. Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. Ich meine, die Dinger sind schon cute. Erinnert mich an so ein Furby. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. Ah.
That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition. And cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Was ist das? Halb Katze, halb... Couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone! Her name is Persephone! That's really not funny. Let's go. Was ist denn das für ein Vogel, ey? Und so eine Slytherin-Bastarde sind halt Those wirklich two don't belong ekelhaft. anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. Ich kann sogar reingehen. The Neasels really took to you. Now, where is our new student? Oops. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? Ja, hat schon Spaß gemacht. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly. Which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other 5th years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Wisst ihr, was ein bisschen merkwürdig ist? Im Deutschen heißen die Tierwesen und im Englischen Beast. Ich finde beide Namen irgendwie schrecklich. Okay, krass. Ich habe keine Ahnung, wie die alle hier heißen oder was sie können. Knuddelmuff. Der eine hatte doch Angst vor den Dingern. Jetzt ja ohne Scheiß, wie kann man Angst vor diesen Fellknollen-Dinger da haben?
Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. You've intrigued me. Very well. Lead the way. I'd hoped I would. Allein im Wald also mit Poppy. Okay. Klingt I wouldn't take just interessant. anyone there. In fact, you're the first. Really? Well, thank you, I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Oh, zeigt die uns jetzt ein Einhorn? Don't worry, we're nearly there. It's just ahead. Wie ja auch im zweiten Teil, ne? Wo Voldemort dieses Einhornblut schlägt. Stand back. Oder so ein Seidenschnabelding. Ja, okay, krass. Please meet Highwing. Isn't she just Highwing. magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. Ich schwöre, im echten Leben hätte ich Angst vor den Dingern. I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castles. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the Ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on, what they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Information is Power, Leute. Und damit vielen Dank fürs Einschalten. Bis zum nächsten Mal.